Хайырлы сәғәттә, хөрмәтле тамашасылар! Һеҙҙе Аҡъяр телевидениеһының ижади төркөмө исеменән сәләмләүемә сикһеҙ шатмын. Тәбрикләү хаттары менән мин Динара Йырмөхәмәтова таныштырам. Көндәрҙең иң сағыуын, кәйефтәрҙең иң яҡшыһын теләп, бөгөнгө тапшырыуыбыҙҙы башлайбыҙ. Сихри қыш мезгеленең иҫке йылды яңы йылға алыштырған тәүге көндәренең береһендә беҙҙең ҡәҙерле апайыбыҙ, бикәмебеҙ, инәйебеҙ, Ғәйшә Байтура ҡыҙы Ҡунаҡасова үҙенең 70 йәшлек күркәм юбилейын ҡаршылай. Тип башлана редакциябыҙға килгән тәүге хат йылдары. Ғәйшә Байтура ҡыҙы 1951 йылдың 3-нсе ғинуарында Хәйбулла районы Байғусҡар ауылында Ғәббәсовтарҙың ишле ғаиләһендә 3-нсе бала булып донъяға килә. Башланғыс белемде үҙ ауылында, артабан Аҡъяр, һуңынан Баймаҡ ҡалаһы интернат мәктәбендә ала. Юғары белемгә Башҡорт дәүләт педагогия институтында эйә була. Бар ерҙә лә үҙен һынатмай, тырышып уҡый, төрлө сараларҙа әүҙем ҡатнаша. Институттың һуңғы курсында уҡып йөрөгән осорҙа Ырымбур өлкәһе егете Зиннур Ғәли улы менән таныша. Йәш йөрәктәр мәңге бергә булырға һүҙ ҡойошоп, сәстәрен сәскә бәйләйҙәр. Йәш ғаилә Ырымбур өлкәһе Мазова ауылында төпләнә. Ғәйшә апай хаҡлы ялға сыҡҡансы шул ауыл мәктәбендә балаларға математика фәне буйынса белем бирә. Ҡунаҡасовтар ғаиләһе ике ул бер ҡыҙға ғүмер биреп, матур итеп тәрбиәләп үҫтерәләр. Әлеге көндә Эльвира ҡыҙҙары Марат кейәүе менән Ырымбур ҡалаһында Виктория исемле ҡыҙ һәм Тимур исемле ул тәрбиәләйҙәр. Улдары Марсель Динара килендәре менән Илнур исемле улдарына ғүмер биреп, әсәләре янында. Тик тормоштың әсе һынауҙары Ғәйшә Байтура ҡыҙын да ситләп үтмәй. Ғаиләһен, яҡындарын ауыр ҡайғыларға һалып, 1998 йылда яратҡан тормош иптәше Зиннур ағай фажиғәле рәүештә яҡты донъяларҙан китеп бара. Юбилярыбыҙ бирешмәй, балалары хаҡына үҙендә артабында йәшәргә көс таба, күңелен эше менән баҫа. Әлеге көндә лә Ғәйшә Байтура ҡыҙы ауыл китапханаһында эшләп йөрөй. Буш ваҡыттарында ауыл үҙ эшмәкәрҙәре рәтендә һәр сараларҙа әүҙем ҡатнаша. Бер нисә тапҡыр депутат булып та һайлана. Һайлау комиссияһы рәйесе булып тора. Баҡса үҫтерә, күпләп мал, ҡош-ҡорт аҫрай. Апайыбыҙ һәр беребеҙ өсөн ыныҡлы терәк, таяныс, төплө кәңәштәре менән әсәй урынына беҙҙе ҡурсалап, ярҙам итеп йәшәй. Киләсәктә лә уға ныҡлы һаулыҡ, тыныс ҡартлыҡ, мул бәрәкәтле тормош теләйбеҙ. Тиҙәр юбилярыбыҙҙың ҡустылары, һеңлеләре һәм уларҙың балалары. Гөрләп үстек бергә, берейдә бер нигездә. Ата-әсе яныбыҙҙа, күңелле ине беҙгә. Һинең менән йәшлегемә, буласағыма ҡайтам. Изгелек игелегенә, мең рәхмәт һиңә. Утһын парлы күҙҙәрең,
Бай ауылында яшәүсе қадірлі әсәйебез тұрып қолы бәнәфисә Йоханша қызы яңа елдің тәуге күндәрінде өзінің 65 әшілік ғұмыр байрамын қаршылай. Қадірлібіз Бекбау ауылында Хәкимә һәм Йоханша Қожагилдиндардың ішілі ғайләһендә икенсе бала болып дүнияға килгән. Башланғыз білімді Ақташ, Адақ, Ентеш ауыл мәктәбендә ала. Хезмәт юлын хауынсы, бадау қараусы болып башлай. 1976 елда Ақ-Егет ауылы егіті Тұрыпқылов Ғанедин Бәдреддин ұлы менен сәстәрін сәскә бәлейдәр. Ике қыз һәм ике ұлға ғұмыр бүлә китәләр. Ұлдары Байрас ғайләһе менән Учалы қалаһында яшәй. Қыздары Гөлсинә һәм кинәләре Айбулат Ақ-Ярда төпләнһәләр, Нәсимә қыздары Сырғыт қалаһында. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы атайыбыҙ ғына яҡты донъяларҙан китеп барҙы. Әсәйебеҙ килен булып төшкәс тә һауынсы эшен дауам итә. Урыҫбай ауылында дөйөм белем биреү мәктәбе асылғас, унда хаҡлы ялға сыҡҡансы йыйыштырыусы булып эшләй. Матур юбилейы яҡынлы яҡыныбыҙға һаулыҡ, һәр бер атҡан таңдың хәйерле булыуын, һәр бер көндөң шатлыҡ ҡыуаныстар менән үтеүен, балаларының изгелеген күреп, оҙон-оҙаҡ йәшәүен теләйбеҙ. Тип еткерәләр йөрәк төрөнән урғылып сыҡҡан иң изге теләктәрен ҡыҙҙары Гөлсинә, Нәсимә, улдары Байрас, Айбулат, кейәүҙәре Илшат, килендәре Рәлиә, Гөлдәр, ейәнсәрҙәре Илсинә, Илсия, Таңсулпан, Лилияна, Эльвина, Камила, Зөлхизә, Гөлшат, Азалия, ейәне Даян.
Ауалдан қашын бұл көңілім Бегерек ағынған екен Ай бұран бұран екен Тұтыш қаплаған мекен Ауалдан қашын бұл көңілім Бегерек ағынған екен Өйдем ерақта бұлғамда Көңілім мүйді екен Қапқа түптәрін әсіғіп Әсәйім күтәм екен Өзім ерақта бұлғамда Көңілім мүйді екен Қапқа түптәрін әсіғіп Әсәйім күтәм екен Қазіргі күнде Антинген ауылында яшаушы қадірлі тұрмыш іптеші ықтирамлы атай, құрметлі қайыны яратқан қартатай, Арысланов Даниил Ишмұхаметұлы 1961 жылдың 1 ғинуарында Хайбылар районы Ентеш ауылында Арыслановтар ғайләһендә 6-сы бала болып дүнияға килә. Бик дирек, ярдамсыл, изге күңелле музыка яратусан болып үтә. Хайбылар районына юланма бойынса шәфқат тоташы болып эшкә килгән, Әбиәлил районы Хамар ауылы хылыуы Гүзәлия Хәлим кызы менән осрашып ғаилә ҡырып ебәрәләр. Мөхәббәт емештәре ҡыҙҙары Луара улдары Наилға тормош бүләк итеп, матур тәрбиә биреп, аяҡҡа баҫтыралар. Әлеге ваҡытта улар икеһе лә үҙ парҙарын табып матур донъя көтәләр, ҡыҙҙар үҫтерәләр. Яҡын кешебеҙҙе ошо күркәм юбилей тантанаһы менән ысын күңелдән тәбрикләп, күңел түренән сыҡҡан иң изге теләктәребеҙҙе еткерәбеҙ. Ҡәҙерлебеҙ, Хоҙай һине сәләмәтлектән, күңел тыныслығынан айырмаһын. Һөйөклө тормош иптәше менән тағы ла шулай оҙон, бәхетле ғүмер итеүеңде теләп ҡалабыҙ. Тиҙәр юбилярыбыҙҙың ҡыҙы Луара, улы Наил, кейәүе Азамат, килене Миләүшә, ейәнсәрҙәре Фатима, Йәсминә, Сәлимә, яҡын туғандары һәм ҡоҙа-ҡоҙағайҙары. Ауылдаштар арасына Ата йұрты, ата йұрты Біз бәуілген адылы бишік Біз бәуілген адылы бишік Таралы хақта түрлі яққа Таралы хақта түрлі яққа Асық әлі бұнда ишек Ишек алдарында сирем Бала сағым шунда көрем Хыл бойдарындағы талдар Шундай күркем, шундай күркем Атай юрты, атай юрты Бәдбәу үлген адылы бишек Бәдбәу үлген адылы бишек Таралы хақта түрлі яққа Таралы хақта түрлі яққа Асық әлі бұнда ишек
құрты бізге керек, ол қар вақыт бізге дірек. Мен қасыреттер елге ұлса, юрқа қойтып сәйдерсек. Ата юрты, ата юрты, біз бәуілген ағлы бишік, біз бәуілген ағлы бишік. Қаралы хатта түрлі яққа, қаралы хатта түрлі яққа, асық әлі бұнда ишік. Бәуілген адылы бишік, бәуілген адылы бишік. Таралы хатта түрлі яққа, таралы хатта түрлі яққа, асып әлі бұнда ишік, асып әлі. Біздің үсін қадірлік еуіз, еднәйіз, Рамаданов Азат Фәрит ұлы ұшы күндерді өзінің 45 әшілік юбилейін қаршылай. Сіп ядалар бізге юбилярыбыздың яқындары. Азат Фәрит ұлы 1976 елдің 7-сі ғинуар күні Подольск ауылында Фәрит әм Әлфия Рамадановтар ғайләхінде 2-сі бала болып дүнияға ауа сала. Подольск ұрта мәктәбін тамамлағаз Сибай қалаһында шофер хүнәрін үтләштерә. Әрміз авторында қызмет етіп қайтқаз, ұл сенәрі бойынса үшке ұрнаша. Әлелі Савелевка ауыл құжалығында шофер болып үшіліп ерей. Азат ағай бош вақытында гитаралы құрайда ойнарға ярата. Тұрмыш іптәші Фәни апай мінен бір ұл әм бір қыз үстірелер. Ильгиз ұлдары Ақияр Тау колледжінде оқай, Азалия қыздары 5-сі класс оқысы ғы. Қадірлі кияу, евнәй, ерек түрінен сыққан құтлауыбызды қабыл етіп ал. Бұл күнді хіңе ең-ең яқшы тілектердігіні тілейсектер. Нықлы хаулық, бәхіт, именлік, сағыл тұрмыш. Әбіз хіне қанатландырған қиялдарыңдың тұрмышқа ашуын, қойған мақсаттарыңа ерішуіңді тілейбіз. Тұрмыш ұқмағынан атлағанда тек яқшылыққа ғана болған ұшаныз, дүнияға қарата езгілік, һәм кең көңілілік, бегірәк тә мұхабәт хінің мінен енәші атлаған. Сен кетап хүйу бізді көсілі еті. Тұрмыш бәлкі ябай әйбір түгілдірді. Тек біз бет оның тәмін тұйыр үсін ешейбіз. Хін дә оның мәғанәһін аңлап, тұлқындары мінен ярышып, ұлы бәхеткә құйынып яша. Тип еткерәләр үзәренең изге теләктәрен қайнагыт Фәтиха, қайынбикәгез Фәнилә һәм уларға қайныштәрегез, килендәрегез қушыла. Үрген ерді бұл әгей түрмігін Қылған түнін әр ел дүрләк келгін Күңлендіне қалқын яшдіктә Яшал дәртің мәңге бұрылмәтін Ялқынланғын түйнің үрәктә Қылған түнін әр ел дүрләк келгін Күңлендіне қалқын яшдіктә Яшал дәртің мәңге бұрылмәтін Ялқынланған дүйнің жүрәктә Ақ тәрсіптер ақ құшқан аттында Хикмәткә деп хиңә килгендәр Күңелендә мөхәббәт һайрахын Шатлықтар шашып өкпендәр Тауған күнің әр ел дүрләп келгін
күңлінген қалқын яшлетті. Яшал дәртің мәңгі көрілмәтін, ялқынландың түйнің үрәккә. Тауған түнің әр елгірләк білгін, күңлінген қалқын яшлетті. Яшал дәртің мәңгі көрілмәтін, ялқынландың түйнің үрәккә. Барқы қабыл болғын, Юдға тіклім яшара қат күр. Әр минуттың қадырдарын білхін, Келмәт білгай ке яш ғымыр. Тауған күнің әр ел күрләп келгін, Күңленгені қалқын яш депті. Яшал дәртің мәңгі көрілмәтін, Ялқынландың түйнің үрәкті. Тауған күнің әр ел күрләп келгін, Күңленгені қалқын яш депті. Яшал дәртің мәңгі көрілмәтін, Ялқынландың түйнің үрәкті. Тауған күнің әр ел күрләп келгін, Яшал дәртің мәңгі көрілмәтін. Тауған күнің әр ел күрләп келгін, Күңленгені қалқын яш депті. Яшал дәртің мәңгі көрілмәтін, Ялқынландың түйнің үрәкті. Яшал дәртің мәңгі көрілмәтін, Ялқынландың түйнің үрәкті. Ялқынландың түйнің үрәкті. Ошы күндәрдә үзенең 35 яшьлек юбилеен каршылаусы Фәтхуллин Ринат Рафиқулы якындары өчен яраткан ул һәм хөрмәтле агай кеше. Ринат Рафиқулы Хайбулла районы Ивановка авылында гаиләлә тәүге бала булып дөньяга ава сала. Ата-әсәһенең терәк таянысы, костыһына үрнәк булырдай агай булып буй йеткерә. Тауған авылында мәктәпте тамамлагас укыуын Күмертау ҡалаһы лицейында дәвам итә. Тауған йөре алдындағы борысын да үтәп ҡайта. Әлеге вакытта Башҡорт баҡыры ойошмаһында элемтәсе булып эшләп йөрөй. Маҡан ауылы һылыуы Фирүзә Хәмит ҡыҙы менән сәстәрен сәскә бәйләп, ике ҡыҙға ғүмер бүләк иткәндәр. Ҡәҙерле улыбыҙ, ағай, һине ошо матур юбилейың менән ҡотлап, йөрәк төрөнән орғылып сыҡҡан иң изге теләктәребеҙҙе генә еткерәбеҙ. Яҡындарыңдың һөйөүен, ихтирамын тойоп, бәхетле ғүмер кисерергә яҙһын. Һәр ваҡыт әлегеләй көслө рухлы, кешелекле, ярдамсыл, оло йөрәкле булып ҡал. Тип тамамлағандар изге ой теләктәрен атайығыҙ, әсәйегеҙ һәм ҡустығыҙ Рәжәп. Тәр тыуа ерген
ләззәт тапқас ғәйәт зурышты. Ашқына, ашқына, мин барам яныңа. Һин минең ғүмерлек илаһи терәгем. Улым дип ашқынып, балам дип талпынып, тибәләр һәр ата әсәм. Сираттағы музыкаль қытлаулар тапшыруы өз адағынан лайықынашты. Әдіге көтерінгі кейіп тіліп, қошлаша бір, хау болығыз.